IIMM e hondilla mamlagín loiyóre ham gorédde. IIMM hoóde híyan ekkán kourt no, mogor Myanmarot yátoba Bormát mazé duniyabi ze hótara zai zulúm ókkol soillé hínor babote kourtor bisaror hamor yátoba karwarir babote modot goríballa bóli añáráre bana giyé. Ehón añára tinnán hamor babote modot gorír. Foóila ekkán óilde ze Ruáingga koumoré Bangladecót mazé bolazuri duñrai diyé, ar hítarar uore ki óiye dé híinor mutallek ICC kourte todarot gorér. Bangladecó híanor ekkán hissá, hítarau ICC kourtor uggúa membor. Dusára ham óilde Arjentina kourtor todarotor hamor modot gorón. Myanmarot yátoba Bormát mazé duniyabi zai zulúm ókkol solonor zoriya mozulum óiye dé híanor mutallek Bangladecót ar UKt yátoba Londonot táke dé Ruáingga koume Arjentinar hókumotoré insáf diyé. Ar hían mozin Arjentinar kourte hoiyé dé hían ekkán maincór uore zai zulúm sole dé héndilla ekkán hosúri, hítara hían todarot goríbou. Tesára nomborot mazé añára ICJ kourtoré hamgínor babote modot gorír. Ar hían ekkán kourt ziyáne decót mazé hoijja ókkol sole dé híinor babote fúne. Arekkán mamela óilde dola dola manúic mari félaiyé yátoba jenosaidoré ruká ar híanoré sássi dibar babote ze kanun asé, Myanmare yátoba Bormaye kanun híanoré báinge bóli hoi Gambiya ar Muslim dec ókkol miliyóre ilzam lagaiyé. Kanun híanot mazé Myanmar ar Gambiya diní dhaáiye sain goijjíl ar hítara kanun híanor membor. Hétolla bóli ham hé tinnánor babote añára modot gorí zair. Myanmarot mazé añára duniyabi ze hótara zai zulúm ókkol soillé híin beggúnor babote añára sóbut ókkol dola gorír. Ar hían óilde zulúm faiyé dé maincór yátoba zará zulúm goijjé hítarar dórmo, koum ar hon zator manúic híanor forók sára ham goré. Myanmarot yátoba Bormát mazé zedún insán ókkol laráir zoriya zulúm háiye, maincóre bicí zai zulúm goijjé ar dola dola mari félaiyé yátoba jenosaid goijjé, hosúri híin beggúnor babote añára todarot gorír.